Jisu kenal Iwan biang minta Bandan lang batmi Milakot ingi Ay kom maper Kepang Milakot ingi Katkun ke program Melamang Jong Kini ki samla jaga daisis Jungi Bandan nado betus kita ding Nado bentabesi Dei mami Wapasiaw haki Dei mami bakren haki Bat dei mami melakot ini Nanta desni terpang Matsngap di kesur jumi Matsngap di kecengkren jumi Kembang melakren ha Usamwan Banwan kum Isongo yami ko Jisu Imane yami ko Jisu Kadno Marong ikerwai haleluya Marong ikerwai haleluya Marong ikerwai haleluya Marong ikerwai haleluya Haleluya Marong ikerwai haleluya Kajing sepa Kajing setia Mangon lagi putrai kusya Ngaim amin
Idan shibun ba banyero ya utrai. Nadang ikwa banyoru. Nimla shu banyoru lamar. Uni ublay ubi yang ngaya pi. Ulaka kui ni hadu kata-kata. Baka jing im jungi kedai ban shlay. Kedai ban dap tak ka jing yero ya uni ublay. Kam tam nak benta ka jing jok jong kanika. Annual Youth Convention ka bakat hendiyo ka jongi. Jong ka diocese perok kawai. Kalong shisha. Kecing ero ka bakraw yang mikotray. Balimba, kecing peten danti. Mat kecing yelam danti jang ka bodlay ka jang mi. Ba, di program jang kani ka Annual Youth Convention ka lalong sisya ka pajang. Ablay na kani ka Sakrament bakla minabuhat de jungi na kani katmag di siya chitag jang mi. Kaya laping iban buram niya dapat pagkasnan dyan mi. Nangin niya barbar gisa dyan ka Jesus pa. May baim panabasin siya tunam laju no. Buram hapa berkun bermesin berkun. God.